Jotono no phone kaham hai lam sukolong no ani YouTube channel o ang kha khayo no jotono kaham no tongmani hinai ang bo kaham no ang miyawari sungmani tini siri ringnani nai ko tabungna asukdro ang norono ri buthai rok sake hingke ang norono phunungnai noro ani bidino choice nai tongdi ani bidino skit khewi naidi ri tasitagi kho yanguri bal khai tongo mo hingkai ori rignai samung thai o kwsak tangmani omo khiprong ni iko tabuk sang risi bal khaibe ko risi bal khaime angoi tongkha bufur jani tabi rasuna ang kunu saimali mo 200 glak ori satung mo kutungma tongoi tongo oboni bagoi tabukai nogoi ko asugoi tongkha tei satung holika tong hunai tongo pura hain satung tongmani oma marung suka omjana asuk tongkha sili saimaliya salage tongo horake wati phaio tabuk phano ani je ani o YouTube channel o naitongnai rok norok je subscribe khai bo subscribe khai ridi tei like share comment khainani bo tapok di roko sima tongsu kolomani oma saila puri khayo botike sani nomo kolomani marung suka angri buthai sani ni hene lemase nahadi satung mane marung tongkha panggani asukong ko saimaliya eno kawo hingke satung markhani tongo hebuna amaro phununai angri buthai saimaro ar busa satung kutungma tongoi tongkha satung tongsuka satung kutungma